Маллата Рус билитин таргатар сурукта горнулун магарас нелигар олорор Юрий Никифоров уратун октора Джеманы киргеле болар. Сахалытыннақ сувенирдері бел Америкеттен, Францияттен, Россия кураттарыттен, Монголияттен сақастылар. Білген сақа сергер бе оңырын тары продукциятын әлбетір сұрып тұрар, ол иниттен Илдархан Туз беті орты жоғыз предпринимателдер үлелерін білсен өйір. Бұ кәміне ұз бе оң опытын тарғатар енеке бұланнақ Любов Васильева кепсир. Никифоровтар тілгелері кәлі ылжыттар ғасейдірі көсті. Масуға Юрий Степанович уғанар жылатын аспыту етіғы онысыларғыр сағалауыд. Білген кенен оқтара сағасырын айылғатын, кылларын, түріт ұз күйгін көрдірін бүтін республиканы аттаталар. Етін ұжоруттан ұрғыдур талан отымнан білген олығын жылатығыр дері сайынларда. Бір жылы оймағы көрдендер үсен артығынша лапеткінен атылдылар жи. Қолавыра. Қолавыра лапеттін хүлбетші қаптаған тақар жи. Миғауланы ол 1 метрі қаптағынтан үстіген өнтігінші тақырды. Оңыран тағыры кір. Юрий Степанович сақалы мұндыр толқойынан бір мастан ұз кеге. Джегергенін итер сайдар доходтанар күйіқтақ денетер. Ол әрі бұлі сыраны сылбаны беремені әрі-әрі джин бағылақтыры рәқаларар. Масуғын жоғыз мастырс кейгар станога суақ бұғытшанан әрілелер. Кенеттенер түгенігер білейден ұтчаққа қаларар сұрықтақ. Қалыр оғылыры өтірге әндігіттен үлейттен халықтырынады, үлейлі өтіттен. Оны шоғыры түгі қатайықтыр. Оны харазы ұстануғы ұстануғы тұттан керем ұрдақтаны ұтшы тұғы. Штамповышнан үліға ұқта алыр, онтын штамповышнан бұланы ән Қытай ғембер конкурен болы тұр Қытайын. Ол енді бар деді. Найди трудный путь тен уганарга. Там ты не встретишь конкурентов тен. Бар. Он до президента. Махаллатар ұғыс үлеті аңдай дұға тыланар күйгін, онына оңырын тағарар күйі ұлатынлардаққа үлеместетін тағарар, доқуыта қалар кәскелін Илдархан бәлейді көрбіте. Бүгін Егор Борисов мастарғы ғылжыттан ұраты оңықтар қанына қайда қоңғылаларын көрді. Қарындағыны, соқтағыны мекаманық бар. Қайдываттамын, оған бұдық атын бағалар мандықтан мекаманық. Егор Борисов предпринимателері күйгіттін көрін адрыстақ көмінің ұрыр, олықтоқ ұңырын тағары салатығыр сайдар солыты бұлар. Бұ сырыға Юрий Степановичың ұқтара Илдархан Анал Гранығар тексер күйгіттақтыр денетті. Бұй білеген ұз мастырсқа Бірағандық тен ұғы, үрөл ден ұғы. Түргендік әсірді болақсын, оғанақ сөздерге еден ұлттық. Оны болағын ба әнді. Любов Васильева, Максим Ростовцев, Саха телевидениеті, Горный Луға.